Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe, sigohlom lôn meututoe, lôn lakée meuáh dipat na keusalahan dan keusilapan bak bandum keu bansa Aceh serta alim ulama dan rakan-rakan seperjuangan bansigom Aceh. Saleuem merdeka limong boh watée nyang hana tuwoe cit keupada bansa Aceh nyang geutanyoe muliakan, nyang geutanyoe cintai. Dalam hal nyoe, ingin keumbali hana piôh-piôh cit tapeugah sabe teuntang video-video nyang akan meungadu domba bansa Aceh, dan ta akan peureunah leulah hana pre-pre tapeugah sabe meunyoe mantong video-video nyang dirilis puta filem-filem untuk peuhadu-peuhadu bansa Aceh, memprovokasikan bansa Aceh. Saleuem dari lôn dari Abu Laôt, berasal dari Kabupaten Nagan Raya. Nibak uroe nyoe, keumbali lôn peunyatakan bahwa Teungku Syeki adalah teungoh puta filem nyang keudua kali. Filem jilid 2 nyang akan diputar oleh Teungku Syeki untuk demi keupeuntengan politik teuteuntu di masa nyang akan datang, lagée jiputa filem awai. Seudangkan Teungku Syeki adalah salah satu ureuëng nyang teulibat dalam partai. Óh jinoe ka peugah nyoe peugah jih, partai hanjeuet ngui nyoe hanjeuet ngui jih, MoU nyoe peungkhianat nyoe peungkhianat jih. Jadi, seumoga rakyat Aceh beusatu, para eks kombatan GAM mudah-mudahan beusatu ukeue nyoe, bék na lé teupeucah beulah, kareuna geutanyoe seumeujak teujadinya MoU Helsinki, perdamaian antara Aceh deungon Jakarta, mantong teulena dalam hasutan-hasutan nyang memprovokasikan untuk teupeucah beulah bansa Aceh. Mudah-mudahan ukeue nyoe beumeusaboh bansa Aceh dan serta para eks kombatan Gerakan Aceh Merdeka untuk mencapai membangun, tapeugét Aceh, tapeurbaiki Aceh di masa yang akan datang untuk membangun bangsa kita bersama-sama dalam kesejahteraan, penuh dengan cinta damai, tanpa ada pengorbanan nyawa. Cit nyan harus tapeugah sabe. Karena rakyat butuh ketentraman, rakyat butuh cinta damai, rakyat ingin penyelesaian itu tanpa ada mengalir darah setetes pun di muka bumi Aceh. Coba kita bayangkan, bagaimana dia, yaitu Teungku Syeki, menyatakan bahwa partai adalah menghambat perjuangan Aceh Merdeka untuk melepaskan Aceh dari kesatuan NKRI. Sedangkan Teungku Syeki salah satu aktor yang terlibat dalam partai tertentu di bumi Aceh. Bagaimana Teungku Syeki menyatakan bahwa MoU Helsinki akan mengkhianati bangsa Aceh untuk memperjuangkan kemerdekaan Aceh dari Republik Indonesia? Sedangkan Teungku Syeki salah satu dari orang-orang yang terlibat dalam aktor-aktor partai-partai politik tertentu di bumi Aceh. Bagaimana Teungku Syeki menyatakan partai dan MoU Helsinki adalah suatu pengkhianat bagi bangsa Aceh? Sedangkan Teungku Syeki adalah salah satu dari aktor otak-otak pengkhianat di bumi Aceh. Bagaimana anda menyatakan seperti itu? Sedangkan anda, Teungku Syeki, adalah aktor pengkhianat yang ada di bumi Aceh. Jadi jangan berkoar-koar, jangan maling teriak maling, Teungku Syeki. Sedangkan kah Teungku Syeki adalah aktor utak-utak pengkhianat di bumoe Aceh. Kiban kapeugah partai nyan pengkhianat bangsa, kiban kapeugah MoU Helsinki nyan pengkhianat bangsa. Bék lé puta filem jilid 2. Ka tatuoh nyan soe kah. Soe kah ka tatuoh nyan, hai Teungku Syeki? Ka mita péng nyang beutôi, bék mita péng deungon memprovokasikan rakyat Aceh. Jinoe ka peugah kah han damé, sedangkan kah terlibat dalam kedamaian Aceh dengan Indonesia. Kajak muprang treuk ju, bék peugah-peugah angkat senjata sabe. Bék raya prak peugah bék coba-coba na pemilu di Aceh 2022. Bék lé puta filem jilid awai nyan. Jinoe puta filem jilid 2, nyan filem awai nyan ka meu'en awak kah. Filem awai nyan. Ji bék watée teubiet u luwa Aceh, ong-ong di luwa Aceh. Watée di inoe di Aceh, Boh-boh kinyot kah lam lumpuak, lam kulét boh, lam kulét kréh, ilôp. Tujuan anda, Teungku Syeki, untuk memecah belah bangsa Aceh supaya terpecah belah bangsa Aceh. Supaya Aceh kembali masa-masa silam. Jadi jangan provokasikan. Sedangkan anda, Teungku Syeki, salah satu dari pendukung partai parlok tertentu yang ada di Aceh. Seharusnya anda orang sudah tua, bukan seperti itu anda menjalankan. Harus memberi nasihat untuk membangkitkan anak bangsa Aceh, bukan memprovokasikan bangsa Aceh, memecah belahkan bangsa Aceh untuk mengadu domba bangsa Aceh. Kalau betul-betul untuk membangun Aceh, ada tujuan anda ingin membangun Aceh sama-sama di masa yang akan datang, maka ajak rakyat Aceh supaya partai parlok ini, kedua partai ini, antara PA dan PNA, harus bersatu ke depan untuk membangun Aceh, bukan terpecah belah. Itu yang kita harapkan. Kalau benar-benar kalian itu ingin membangun Aceh di masa yang akan datang, bersatu partai parlok di bumi Aceh untuk membangun Aceh di masa yang akan datang yang lebih baik daripada yang sekarang. Dari dulu sekarang sudah baik, tapi bagaimana kita menciptakan untuk kesejahteraan, kemakmuran, demi tercapainya cita-cita harapan bangsa, apa yang sebenarnya dicita-citakan bangsa di bumi Aceh ini. Mari kita perjuangkan sama-sama untuk menyukseskan, kalau memang bangsa Aceh ini ada cita-cita sesuatu. Mari kita ajak bangsa Aceh semua untuk mencintai partai parlok demi untuk suksesnya bangsa Aceh yang berdaulat, bumi Aceh yang berdaulat. Bukan untuk memprovokasikan, bukan untuk memecah belah, bukan begini, bukan begitu, bukan main filem jilid dua. Itu anda filem jilid dua. Karena pernyataan anda sudah kita telusuri semuanya. Arah tujuan anda. Anda adalah salah satu, adalah provokator yang akan merusak bangsa Aceh dan bumi Aceh. Buatlah video yang sebenarnya. Ajak rakyat Aceh untuk mencintai partai parlok, untuk menyelesaikan persoalan Aceh dengan Jakarta secara cinta damai tanpa ada pengorbanan nyawa. Jika partai kedua ini bersatu padu, maka insya Allah, dengan izin Allah, maka kita, bangsa Aceh ini, nanggroe Aceh ini akan menjadi nanggroe yang berdaulat apabila kedua partai parlok ini bersatu padu untuk membangun Aceh, saling berpegang tangan dengan erat tanpa ada terpisahkan lagi. Karena kedua partai ini adalah sama-sama ada kombatan Gerakan Aceh Merdeka dalam tubuh partai kedua ini. Kalau betul-betul anda ingin membangun Aceh di masa yang akan datang. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tertanda dari Abu Laet, Kobek Ade, berasal dari Kabupaten Nagan Raya. Salam sejahtera.